this. Like so many ね、 people 再 have びね、 just 先ほどウィ blown ナー up. ズファイナルでは、 Yeah, ね like, honestly, 画面の左側に出てますが、ボイドが39分 yeah, the 15 amount 秒、 of トン people コツさん that just 39分 either picked up the game 47 and 秒 got で、 good, or the people that like ボイドが just 勝ちました furthered が、 their PBs by a ね lot. 再びね、 Like, グランドファイナルで、 like, went that's ボイド all I とトン wanted コツ when さん I が was レー like スをします。 throwing this idea around back in like December. Dude, I But ここも書いておきましょ yeah, う。 just glad to see it become reality. Yeah, I'm gonna be setting up for the next race. I will be joined by Clayton and Ryan. Don't call me Ryan Ford. Ryan Ford. All right. Yeah. Well, good luck, guys. Kill it on commentary. Thank you. Thank you. And I will be joining the chatters. So. Joining your people. But thanks for doing commentary alongside us, Chilex. Much appreciated. Yeah, and thanks for having me on here, like in this important block. Yep. Okay. Hmm. So, I'd like to just before I roll out as well for the commentator switch. I'd like to say that a lot of people actually stepped up during this tournament. Not only people with actually 決し limited て先ほど commentary, 言う just あけどまあ rolled どうだ it ろ to do うボイド commentary の for 記録は races is always 38 appreciated. 分 And people 13 for 秒なん taking で care of まあ the 今の restreams トン as コツさん well. のタイムよりか I 1分 cannot 以上 stress は that 早いから enough. A lot of people ま stepped あ up さ for すがに it. 多分 I'm glad that the community いやさすがにレースでね came together for the 38 tournament. 分 I'm 前 really happy I 半 turned は out. さすがに出ないんじゃないかな So 相 very, 当 very 厳しいです happy. もうボイドの記録は So yeah, so this will be it for だい me. ぶ So I will も let うほぼ完璧に決めてで基礎動作もしっかりしてタイムで、まあ、そうですねちょっとは速射のミスとかがあったぐらいかな確かボイド Grand の Finals 記録っ starting て soon. そんぐらいなんであとはあれかな Glad ど to こだっ have けな you. Have fun, guys. Good luck, Gil. どっかの蜂蜜のステージであとちょっと 1,2 秒ロスとかとあとトゲトゲタルメイロの速射ミスとかもそんぐらいしかなかったと思うんで見た感じそれをさすがにレースで多分おそらくやらないんじゃないかな Welcome Clayton and hello and welcome Ryan Ford. Hello and welcome. Just doing the last little bit of setup. But yeah, it is almost time for grand finals. でもこのレベルだともうさすがにねレースで自己ベはほぼないと思いますうん記録狙いでやるムーブをレースではほぼやらないんで Yeah, so we're starting, planning to start right at 11, or? でですねあそういえばですが、まあ、ちょっとね I think we're gonna go 一つお whenever 伝 they're え、 ready. まあ、お伝えし忘れてたっていうか実はですね Honestly, この大会です I ね kinda wanna, 賞金があります take the quickest dip ever and get some water. 実はこの Stay hydrated. レース賞金がありまして No, go do that. I mean, this is an important one, man. Yeah, 視聴者の実はですね視聴者の方からまあなんて言うんだろうまあ寄付っていうかまあなんか賞金の提供を実はこのトーナメントディスコードで賞金の提供を実は募ってて今のところ500ドル500ドル分賞金が用意されてます今のところ実はでですね500ドルが6対1位が6割2位が2割3位が1割で一応この大会初心者トーナメントっていうまあカジュアルプレイヤーみたいな感じのねまだRTA かじったばかりとか、まあ、RTA をまあ RTA とかあんまりやらずにね出場するプレイヤー向けのまあ初心者トーナメントっていうのもあって、まあ、そちらも1割6対1位が6割2位が2割で3位が1割で初心者トーナメント優勝者が1割という形で実は分配されるんですが、まあ、500ドルの6割ちょっとごめんなさいちょっと計算しますね計算機使いますねSay, I don't hear anything. Are we あ、 supposed to 1 hear 位 anything 300ドル in ですね Discord or no? What, you mean for the game? このトーナメント優勝者には300ドル Okay, just making sure. I couldn't remember. が、You まあ、 can hear it delayed on the stream if you're trying.
で、2位は100ドルなので、まあね、両者一応で、賞金100ドルは、賞金100ドルは今確定します、実は。実はね、実は賞金100ドルはもう確定して。勝った側は賞金300ドル。で、負けた側でも賞金100ドルはもう実は確定してる状況です。Welcome to the grand finals of the DKC2 80% 2022 tournament. I am his co-commentator. もうそろそろ始まる感じかな。多分12時にならずにレース始まりそうです。あ、もうそろそろ始まりますね。ゲーティングレディになりましたもん。I promise I was, but I don't need to now. もうそろそろ始まる。 I was going to start off by saying, Gil, the man who needs no introduction. Whoa. And then just start talking about Ryan because that's what would make sense if I said that. それでね、グッドラックです。My bad. No, you're それでね、レース始まりました。Oh, whoa, okay. ね、グランドファイナル。We're off and running. All right, they're going. Yeah, so, レーススタートします。All right, so, yeah, let me just kind of ただ break 1 down の what we got 1、 going on here. I'm sure パイレーツパニッ plenty of ク you は guys know, ワ but ン in バレ case ルね、 anybody's 使っ just て tuning in for the grand final, essentially we have ゴールまで行き Void ま and す。 Tonkotsu going up against each other. This is a rematch of the winners final, which Void won by about 20 seconds, I think. Something like that. 一度にメインマスグライシスでは上のビートルをね、持ってって下のビートでムーを取得します。 The simplest way to put it is that で、 the 左 grand 投げし final て、 is a best of 3 and バ Void レルを is 呼び出 leading し 1 to ていいや nothing. つですね。 So, Tonk will have to win 2 races in a row. で、一応さ、セジックデッキは、スタートチームにワープバリアありますので、進んでいきます。And let's not forget that they are で、これはスワップゴールですね。 prize money on the ゴールター line. ゲット上でセレクトボタンを押して交代すると、交代の演出分ね、カットできます。 And then a $20で、そのタイミングは、ね、お二人とも for the runner-up. ローリングからの、ワープバリア着に決まってます。 Yeah, and I kind of feel like there's probably not speedways in Canada or Japan because I know they're not even everywhere in America. で、1の5ラトリーということですね。こちら有用3フレームのラトリーのオメガダブルジャンプを使って上に登って、2体のビートでactually know what they're talking about. Get to it here for this first world. で、お二人ともリラックス成功です。 So far, World 1 has been looking お二人とも今、ボスドッキーですね。はい、皆さん、お祈りをお願いします。また3回目と4回目の卵でね、攻撃使えるかどうか、ね、確率半分半分ですが、さてどうでしょう。あ、ボイドは1回目落ちます。あ、トコさん1回目でいきましたね。1。ボイドは2ですね、今。3回目の卵。トンコさんが今ちょっと抜かしてます。あ、トンコさん11だ。あ、ボイドは21ですね。ほんのちょっとトンコさんが巻き返しました。で、先ほどまでね、1の2面のビートルを待つ時間でちょっとボイドがリードしましたが、トンコさんが今卵を言うね、1個早かったので、トンコさんがちょっとだけリードしてます。さて、で、2の1、溶岩クロコジャンプは、こう、2-1決まるかな。あ、決まりましたけど、ちょっとトンコさん1回分ね、2-1ミスってしまったので、ボイドがね、2-1一発だったので、それで今並んでます。で、こういう世界ですね、今。2-1が決まるか決まらないかでね、順位が変わってしまう。いや、接戦です、やはり。AGDQ の時もね、1秒差でしたから。この40分のレースね、1秒差だったので、AGDQ、1月の AGDQ のレースでも。いや、非常に今また接戦になってます。That's the way to do it. Yeah, it's pretty good. This is cinematic right here. Yeah, it was gonna expire soon, so I got. はい、ニノさんね、灼熱タイミングもワープバレーです。ゴールまで行きます。で、ここは強制演奏です。ゴールターゲットね、高いところから踏むと演奏になってしまいますが、普段はね、この今のステージ以外では低い位置から踏んで演奏はしないようにします。で、こう、トンゴさんちょっと今突っかかってしまいましたね。
Yeah, 気 this is 球に引っかからずに、ジャンプするのが実 super はちょっと thrilling 難しいんで gameplay すが、 right here. We've all seen World トンゴ War さんちょっと II 引っかかっ about てしまいました。 952,000 different これ times. ちょっとその分の差ですかね。 Yeah, they both got the big boy, both got the wrong warp. 次2の5、スコークスコーダンです。ここはディディのローリングをしながら、発射バレーに入ってワープします。Yep, for the most part, I mean, the entire race is going to come down to who makes a mistake and who doesn't. Yeah, で、ここはスワップゴールです。 honestly, they're that close. ディキシーで、ボスに You can 入っ almost て think of it as まあ、 like, ディキシーの方がですね、I mean, 演奏も、 they kind of have like a running 演奏 score. 時間がね、 Like リリーよ each, り3 you 秒 get ぐ a ら point い、 for each wrong だいた warp. い。 You get like 約 minus 3 a 秒は point for ね、演 each 奏の depth, 時間短いので、 something like that. ボスはディキシーでやります。 I まあ、 mean, あと、ま I'm あ、 trying to この like ステージはね、 simplify it more like 技でディキシー basic を使 terms います rather ので。 than this guy needs to go faster. You know? 3回敵機を当てた後に、 Yeah, 'cause it's really not about, 右の騎士から like, how fast 左 you're の going 騎士に at ね、移る this 対岸と呼ばれる技をや level, り which ま is す。 kind of crazy to say. It's just like It's all the who gets what. consistency. Yeah, で、2人とも Just 成 that's 功して something ま that す。 both of these runners have in spades. Like easily the two most consistent これ runners で1 of 回分ね、敵機を待つ時間がスキップされま the す。 entire tournament by far. Yes, sir. まあ、あとは敵機の乱数ですね。敵機の落ちる位置が Overall, just 乱数 flat なので、 out まあそこによってもちょっ consistency. と違ってきます I が。 think Tonkotsu has that edge. ボイドはフライングリリー決めます。あ、トンゴさんもフライングリリー決めそうですね。もう当然かのようにフライングリリーがね、決まっていく。Are some more Kaizo things that he's まあね、 more 固定化していく consistent と、 than ね、 Tonk, 待 but つ he 時間 doesn't だったり necessarily ね、 go フックを渡るところを Yeah, 固定化すると、 and there's ま just あ a そこまで couple things 難しくも that, ないんですけど、 Void, まあ、レー Void スでね、 has 当然のように決めていく。 insane, like truly insane honey climbing and snake skills. で、次 He just, 3の like, 1回転ダル saves, 3橋 like, ですね。 5ここは Worlds 4 and in 途中 World の 6ランビーに乗 because っ of that. て進んでいくところですね。 Oh, heck, あ、ちょっと Randy. ボイドが Yeah. Shooting out the wrong way. ちょっと今ミスってしまいましたが、 Almost. あ、並んだかなあ、まだちょっとボイドが、今ちょっと1秒もないぐらいの差ですね。ボイドがリードしてます。 And Cleaver, by the way. ちょっとボイドが Like that stuff can That's go wrong your- there. 少しミ Luckily スってしまい nothing ま did, した。 but yeah. Secretly Kaizo boss right at the start. Yeah. After this level, we'll kind of see where we're at. Who で、今 whoever's チー gonna ムア have ッ the プ better 投げで corner. 樽に走ったに入りました。 I think that'll, これはですね、 somebody will 被 be 弾 ahead した by 後 a に second 出 or る自 two 動ジャン at that プを point. 高くする、 Yeah, スクイズの I think ね that's right. 仕込みです。 And yeah, で、この watching 樽 tight に matches 入り like なが this, ら it's always 発射 cool する部分 seeing がスキッ like プできますね。 the subtle lead changes by like a very small amount. 見ることに必死でチャットが慣れない。いや、ほんとね、チャットする暇すらないぐらい接戦ですからね、今ね。 I always feel like the game truly begins here at Glimmers. Like さて、ね、3の2、暗闇ダイビングは、ここはね、壁に突っかからないようにして進むステージ It です。 is で突っかかってしまうと、 just the ロス bonks, が the 発生してしまい corners, ます。 everything. Like it's hard to believe like how precise this level actually is. Like when I would run, I would just spam swim in whichever direction I need to be going. But as far as I know, these そういえばです guys が、 like, この actually ね know、every この single ステージで振り向くと、 like, ちょっとね、 Raymond 画面がチカチカね、ちょっとしてしまいますね。 Raymond 実機だとね、チカチカしてしまいますが、まあね、僕もね、僕が走ってるね、まあスイッチだったり、まあ VC 版ですと、このチカチ Yeah, カ and がね、 even 軽 before 減 that されて point, ます。 like the latter half of the previous level, and 皆 then さんが多 in 分 the スイッ first チ half オ of ンライン this とかで level, ね、 like スーパー how ドン much キーコング like 2やる Void と was き like には、こ gradually こはね、 going チカチカね、しないようになってま just す from ね。 like slightly more optimal movement. Yeah, Anyway. exactly what we were talking about. そう Like, そうですね、ちょっとね、ここ Void で just ね、 has ね that、little bit of ずっ an と振 edge. り向きまくってる Yeah, とね、 and すごい Mad の Mark's チ got カ a チカ point. して We しまい should ます。 update our 実機ではね。 stream title. Oh, did I not hit で、こ that? の最後はスワッ I プ swear ゴ I ール did. です。 Ooh, I sometimes make that mistake, not hitting the update. Yeah, I PH I or whatever. typed it out and everything, and then I で、 just 3の didn't 3 hit ドロドロ enter. クロコジャンプは沼のステージになってます。 Yeah. あー、ボイド今ローリングで倒したところ、 So that's あそこちょっと難しいところですね。レースで決めてくる。 Yeah, it could all change with like one あ thing, そ but, こをthat is ロー pretty リングで渡りなが sizable らカボイングを between 倒すのが非常に難しいんですよね。 like that one close race with the あ、ボイドはこう、だいぶ安定使ってきましたね。ボイドは記録狙いするときは、パンダがやったような禁止看 they were 板、 like 右で待 always つところ like やるんです within が、 4ボイドは seconds こう of 安定 each 取りまし other た。 until the Krypton missed the yeah.
ただ差が広がってきましたね。やっぱもうこの基礎動作あんまり、まあ、ミスとかね、あんまり全然今のところね感じられない中で、やはりそういつの間にかね基礎動作でボイドが追い上げていく、追い上げるというかね、差を広げていく。これがボイドのすごいところなんですよね。あ、ちょっとボイド被弾してしまいましたね。まあちょっとどうだろう、まあ普通にこの先 DK バレルあるんであんまりあれですが、被弾した後にね硬直してしまうので、もうそれだけでロスなんですが、ちょっとでもそのロスだけでちょっと命取りになるぐらい接戦なんで、どうでしょう。一応ね、仲間、アニマルフレンド回収中、アニマルフレンドに変身中は仲間を回収する時の硬直がないんで、被弾硬直だけまあねロスになってる。Yeah, when he had one Kong left too, he risked it all. でここもスワップを。He knew what he was doing, so it worked out. Void a master with his snake. タコさんのゴチのナンバー戦は水中で入れ替えて被弾することによって特大ジャンプをします。でその後は2体のビートを使ってもう作ります。Yeah, looking good so far for both our runners. いいですね。ボイドは成功しています。さあ、豚骨さんはどうでしょうね。Katsu getting the clash just fine. 成功しますね。And makes it out. さて、次ね、3の5という時タルメールで、3の6か。3の6という時タルメールですね。ここは有用3フレームのね、タルの速射を使いながら進んでいきます。ボイドはどうだろう。ここは、2連射でやりますね、やっぱり。まあ、先ほどもね、ウィナーズファイナルの時にもね、やってましたが、やはり2連射して、ジンガーをスキップすると。豚骨さんは被弾ルートですね。タル2連射をスキップして、まあ、ジンガーのところは回るって感じですかね。ニーンフォックスさん、レイドありがとうございます。さて、ボイドはここ今 GM 入ってます。ああ、決まってますね。素晴らしい。もう当然かのようにね、猶予最大4フレームの GM 成功してきます。豚骨さんも成功しましたね。まあ上位の走者となるとね、ここね、だいぶやっぱ成功しにきますね。さて、ね、お二人とも今は3のボスの、ね、ボスグラップです。ね、このマッチを見るのもね、3回目です。About to type something else that we can chill out for since this is grand finals. Yeah, if you'd like to add to the pot for these amazing runners. Yeah, we do have a community prize pool, and even if it is the grand finals, you guys can still make it even bigger. 今はだいたいどんぐらいだろう。10秒ぐらいかな。どうだろう。10秒ぐらいかな、差は。I'll type it again after the coffee fasted too, because you want to read it out, Gil? I'm sorry, chat, but I am leaving the stream during Cudgel. It bores the hell out of me, and frankly, I can think of a whole host of things I'd rather be doing, including playing with a rubber band. Please. Hope you all have your rubber bands ready, because this is still going on for a while. And there's the appropriate copy pasta response. I can read this one if you guys want. Go ahead. All right. Stop with the fucking copy pastas. It was funny when there were maybe like 2 going around. Now it's actually 4の1ハニーアドベンチャーですね。ボイドは DD に変えましたね。攻めです。これ攻めムーブですね。ディクシーのポニーテを使わずに、今のこのジンガーを抜けるところが難しいです。はい。奥にちゃんとね行って2体目のジンガーの下まで行ってジャンプしないと被弾になってしまうんですが、ね、きちんとやってきましたね。これは成功ですね。今の部分でディディに
ultra hard. 書いた分 saves 速 next く to なってます。 nothing, but it looks super cool. And he actually did it properly 今トン there コさんがや for った the よう first にね、 time tonight, so 被弾してリリーに代わって回収し really つつ enjoying 行くっていうのが大体の奏者がやるんですが、リリーに変わった分今ボイドが速くなっ I てま watched す。 Void stream a decent amount. And そう仲間がね交代する and 分 when he's doing runs is just crazy. Because he has Yeah. not ね had like もちろん最初遅くなるんですがそうトータルして速くなります。 Yeah. and now I know people きっちり are 成 like, 功 oh, してき Jinx, ました Jinx, ボイド。 Jinx. And be like, good. That means we get to watch another race. But no. Wow, I really wish ド something コンさんもゴール just しますね。 doesn't happen in target terror, like he just jumps way too early. That would have been a shame. Yeah. Wink, wink. I mean, で it は won't 2人と really も matter ドクロ because コー I さんです know ね。 that こ Void こは doesn't go for swag. So コースター乗り換え I の時 mean, にね as 次の a コースターにギリギリ tournament organizer, I で can invalidate 乗る the と run. 速くなります。まああとはトンボのフィーターなんですけど、まあそちらは多分ね普通に決まると思い Two ます。 TOs in chat, by the way. ね、2人ともどれだけ攻めるかですね、その乗り換えを。 He should go for it since he's in the lead of Grands. That's the other interesting thing. It's a strategy thing that Void has to his advantage. Like, do you just go for it? Like, you just go for every Kaizo thing in this race. If you hit it, great, you win. If not, you essentially have an extra life. Or do you just keep doing what you've been doing? Yeah, that's always like an interesting part about like the grands and the bracket. まあそうですね、 reset そう aspect 1回曲げるとね、 of it. Just as a Yeah. reminder, もう1回ね Tonkotsu, if he 次 wants to 連 win 続で this 走ってた tournament, 時に which ね、 is まあ still そう集中 definitely 力とか very もね possible, don't get 問 me 題もある wrong. だろうし、 He もう had この to 一戦に多分 win two matches 確かにね back-to-back. ボイドは Meanwhile, 削いで Void る just 感 needs じ to あ win ります one to win ね。 because of the way that double 攻め攻め elimination で、 brackets まあ、 work. もしミスしても、まあ、次もあるし、ミス So yeah, ね、はい、 Void can just lean on that if 決 he まれ wants ば to. So その far, 分 he's 速くな been るし like みたいな感じで、だいぶやっ taking ぱ、 it pretty ね、 standard from ボ what イ I've ドが seen 有 in 利です his ね。 tournament gameplay though. ボイドはスワッグバルーン取りませんでし Yep. た。 As a competitor, まあおそらく myself, トンゴさんも like, 取らないので、 try to さすがに value スワッ the グバルーンは first 取ら bracket, ず like, に、 so ね、あそこの Well, yeah. I バ mean, ツバレル nobody の wants 上に to ね lose. 隠しワンナップありますが、あそこをね Exactly. 取るのがまあなんかね、 It まあ、 gives ミーム you- みたいな感じになってます。 I don't know. Like, it, bit of 偉い potential. そう You- yeah, あれは you ね avoid- you ハイ can リスク step の on 降り the ターン gas ですの and で、 be あれ like, ね短縮何もあり "Oh, ますの fuck で、 up. ね、 I got another まあ chance. さすがにやりませんでした。 But then also you could just keep doing what you've been いやー doing. ボイドは角の調整入れませんでし Void たね今 messes の。 up his movement just that little bit 今のところで there. 実は角にね一回突っかかってちゃんと調整してからジャンプするのがまあ大体の調整なんですが、まあ、今トンコさんがやってみたいに一回左の方にね角に行って調整するんですけど、ボイドは今やりませんでしたね。今の分 I も think もちろん Tonkotsu's あのね always 差に been な a って corner ます man. Finds it comfy, likes to make his home in there. Oh, yeah. ということでねお二人とも離脱は成功しました。 corner life. で今二人ともコースターレースに行 In って the ますね。 corner. Like some comfort food, レース始まった warm 直後にね左側に加速バルがあるので、取って進んできます。下り坂はジャンプするとね速くなります。まあ、減速を回避できる感じですね。 That's how cozy it is in there. 実はその下り坂に Clayton in the corner. ね、下り坂だとね、なんで減速するかっていうと、そうコングが John, no, コ this ー is スターより not a 右 best 側 of にあ one. る It is いるっていう状態がなぜかなんか So そんな essentially 減 this 速を grand する final ら is し a くて、 best of three. それをしないためにね And ジャンプ Void すれば is winning to nothing. そうコングがコースターのね上にいる状態になりますので、ジャンプしてる時の姿勢が Yeah, ね、 so since Tonkotsu already そうすることで already 減 sent 速 the を losers 回避してま bracket, す。 and Void is still has survived the winners bracket through the entire tournament. Then, yeah, Tonkotsu needs to knock him into losers still. Down with the rest of で the ここは Mortals, スワップゴール and ね then, の条件が達成できないので普通に、交代してゴー Tonkotsu ル。 bleeds just like the rest of us. Void, not too sure about that guy. で4の5ですね。堂々見 So 動画 yeah, 沼。 Mudhole Marsh. ボイドはどれぐらい攻めをす Yeah, るんだろう definitely な。 another really dangerous level. Yeah, I've So- seen Void's でちょっと注目しましょうか been ね、ボイド。 very consistent with Mudhole, but 無敵バレーも取らずに箱も持たなかった。ああー、だいぶ攻めです。 I don't think even Void's exempt ちゃんと from 攻めましたね。 such tragedies. Void bleeds in black and white. 今のは攻めの当たり方です、ボイド。あ、いや、ここは中間バレル取ったんだ。 Oh, okay. He's played it safe. He picked up the. 今の check. ミニゾッキーの下をローリングで通るのが攻めなんですが、まあ、Oh, wow, 安定 wants 取っ to て win. Look at this guy. 中間バレル取りましたね。 Yeah, so he's Okay, playing that Tom lead. taking it very safe. I can respect that.
で、こうバグ技ポイントです。2体のビートルでムーを取得して左に投げて敵を持ちながら対応に入ると。リアス成功ですね。一応ですね、まあこれ細かいことですが、離脱成功したかどうかを見極めるポイントがあって、大砲に撃たれた時にすぐにコングが止まって暗転したら離脱が決まってます。今の感じ。離脱が失敗した場合は大砲にちゃんと打ち出されて上にねコングが行きます。そうすると離脱失敗したなって分かります。まあ他のところでもそうですね。大砲に打ち出されて離脱する場合は打ち出された直後にもうコングが止まって暗転がすぐ始まったら離脱が成功します。樽に打ち出される演出があってコングがね上に打ち出された場合はもう離脱が失敗します。Oh yeah. Missing that shot, but just fell right back in and recovered. Okay, no death jump from Void. ということで、今はね、ランビーと一緒ですね。5の、6じゃない、4の6ですね。A lot of people at this level end up doing it in runs because it's not that hard, but it's such a big risk. ボイドがやったように、2段ジャンプをして、樽を回避すると、樽がね、に入って打ち出せるモーションがカットできるので早いです。Yeah, chillax stats in chat. Yeah, unfortunately I missed like pretty much. ボイドはもう4のボス、キングミーに入ってます。Yeah, you know. Definitely will check the bloods back too. Right, so ここではもうね、どのように避けて、どの位置で避けて、どの位置で卵が吐くかはもう大体固定化されています。Getting down. Yeah, so they're what, like a cycle apart from each other? で、ここですね。まあ普通にあれかな、1フレームはさすがに狙わないですね。ここは実はね、小さいジンガを展開する直前1フレームだけ攻撃が通る猶予がありますが、ね、攻撃通ると1サイクル分、1サイクルって言った方がいいかな。1サイクル分ね、短縮されて、まあね、何秒か、だいぶ数秒が10秒ぐらい。10秒も変わんないかな、さすがに。けど割とね、でかい秒数短縮できますが、もう1フレームだし、なかなか決まりませんね。まあ普段は、普通の奏者はね、やりません。で、豚骨さんもクリアしますね。で、この一応お化けのロープの森です。ここは一定時間ごとに点滅してね、ロープ、お化けロープを使ったり、まあ使わなかったり、ね、ローリングジャンプでね、今ボイドがやったように、ローリングジャンプで通過できるお化けロープになりますので、まあそんな感じでね、ローリングジャンプとか使いながら進んでいきます。Hasn't Void gotten a 38 in every race except for the last one? No. He's gotten very consistent 39s. I think he got one or two 38s. で、ボイドは安定取りましたね。クロールを一回スクロールに外して消してから行きました。で、今2-1でゴールしましたね。2-1っていうか BA ゴールっていう。実はその2-1ね、2-1とかで出した2-1ジャンプってその2フレーム猶予のそのチームアップがあって。B を押して2フレーム以内に A ボタンでチームアップを組むとクッて上に上がってからまた地面につくっていうモーションが出るんですけど、その2フレーム猶予のね技の B を押して A を押すっていう、その後1フレームチームアップが組まれた1フレームで B を押すと2-1ジャンプっていうでかいジャンプが出るんですが、 B を押してから A を押すっていう2フレーム猶予の入力することによってそれだけだとクッて上に上がるだけのモーションが出るんですが、それって1回空中に上がってから地面につくっていう判定になってて、それってもちろんねジャンプして地面に着地した場合も空中から地面っていうまあ形になるわけじゃないですか。でそういうことなので、ゴールターゲットが実は踏めるんですよね、そのクっていうモーションで。そうなると実はそれで短縮になります、ゴールターゲット踏むとき。なのでお化けロープの森で2体いる状態でゴールする場合はその BA ゴールをするとジャンプでね無駄にジャンプで空中にいる分が一応カットできます。まあもちろんコンマ数秒ですが。
Yeah, since it is his last chance, then, 今2人は、yeah, ゴー on ス the ト same コ hand, ースタ because ーで like す Void ね。 has も been うゴール taking するの like かな a lot ボ of イド。 safety strats, because pretty sure that he こ knows こ he's は、 in it. 上り坂でね、ジャンプすると短縮になります。 So if Tonkotsu plays it safe, he's like さあ、 not ボイ gonna ド gain は、 time. 5の Unless, 3風 yeah, の森です like, ね。 he まあ、 hopes さすが that に、 Void まあ、 makes 離 a 脱 mistake 技は when he 使えない does. ですね。 But ボイドも、まあね、ちょっと possibly putting 昔、 pressure by, like, おそらく trying to 記 save 録 more 狙い time. 用にだと思いますが、ね、5の3のそのこの完全の森のね、離脱ね、自分の配信内でpossibly force an まあ error. 練習はね、 Mm, してましたが、 I just まあ、もちろんこ even の if 一発動使用ではなく Tonkotsu て decided、ね、記 do 録狙い用 something to に try and take the lead. や I って don't. ま I したね。 can't even think of anything that he could do. Yeah, exactly. To take Gusty the lead. wrong warp. I'm kidding. Hit the First web time with wrong ever. warp. Yeah, But, it's RTA viable. 豚骨さんも実はActually, まあ以前 I think Zaya did it once. 一応なんか5の3のこのね離脱ね、まあ挑戦してみようってことでね、まあ挑戦ねしてましたね。 Yeah, 最終 but 的に yeah, は it's ね、 true そう since 一 both 回 of these guys like pretty much 全部通しで like pretty much 成 hit 功 like the peak させ of ました like ね。 this 自身 game. の配 Then 信で。 it's like not much that you can do to make up time to catch up like that. Like さて、 yeah, generally ボイ you ド either は have この to 4 hope パ for ラ a シュートパニッ mistake ク or に you 入っ have て to ま like す。 do a lot of risky stuff, hit them, and also like ここで avoid は ideally まあ just コー playing クス safe は使わずにね、すぐに降り to て like gradually catch up. で But 犠牲を like するのか realistically, な、 that しないか probably な。 wouldn't work out. But Yeah, I feel like what's the route? in high level 道中 competitions, 全く被弾せずに行って最後 especially だけディクシーがね被弾してディディでゴールするっていうのが一番早いです。あー、ボイドは無被弾ですね、これ。 when you're at the top level, 無被弾です。あー、最後のポイント超えました。これはもう完全に無被弾でした。 it doesn't really matter like what you do. It's more これが what 最 the 速のムー other ブです person does. はい。 Because 道中一回も被弾せずに最後だけ被弾っていうのが一番最速のムーブです speaking of ね。 how トンゴ what さ the んはどう other でしょう？ person does, Void had a トンゴさん最後一応被弾するって言ってたかな？ PCP right there. あ、被弾しますね、これは。これ一回被弾ですね。 Oh, Tonk doing safe strat, so give it up like what 3 seconds. これをやる場合 Yeah, っていうの something は like that. 被弾硬直2回と I think that 誰 plays right 仲間回収 into what we were just 2回分が Yep, あ、 yep. 今トンゴさんあれですね。また1フレームの仲間回収 Yeah, 決め at ま this した。 point, yeah, it's definitely like hoping that Void has. ね、 Like, トンゴさんの今画面でDK バレルを投げてディキシーがビートルをね倒したと思うんですけど、今の倒したエフェクトと仲間回収の判定が1フレーム重なるとああいう風 I に mean, if you 回収 if you 硬 miss 直 or がなくなり and ま your す。 opponent doesn't, いきなり割れて you- もう it's- すぐにね It's basically cheating. 仲間が出てきてディディがね Like 完全に very 今 The 一緒 other について place is right here in Webwoods. で今のはフレームパーフェクト Mhm. 1フレ Both ー of ム these runners are consistent, thankfully, but like one death anywhere, even if you do get midway, it's super rough. 特に大きなミスしたわけじゃない。この前さ、そうなんですよ、そうね、皆さんはねお気づきだと思いますが、今のところ2人とも大きなミスしてません。まあ、ちょっとロスがあったりなかったりですがね、死んだわけでもないです。今のところ2人ともノーミスです。 Yeah, も it's ちろん very nicely done. で技をミスってるわけでもないです。 Non-cause, Kibble's pit. Clears it. Yep, yep. でボイドはもうクリアしました、金の森。トンゴさん今金の森の道中ですね。今難しいところ Yeah, Crow 2. 難しいところですが大丈夫かな。 Mr. Always giving さて left ボイ side ドは、 barrels. 5のボスお化けゾッキに入りました。さてまたSpeaking of 乱 left 数 side ポイントがきますさて2段目ですね。この後 Yeah, I swear that like この後2段目の樽の位置が左だと大ロスです。4秒ぐらいロス 9です runs in a row of getting left on second 右に出 cycle. てほしいですね。 That's the opening. あ、真ん中ですね。 Tonkotsu まあ need. こっちはあんまりロスない。 Because yeah, since the left is さて on ト second ンコツさん cycle, もこの it's like 後 the biggest 2 time 段目 loss, です and it's ね。 like also risky to try and like optimize the movement too, so you can easily take damage. Yeah. さてお祈りしましょうか。 Okay. さて左に出てほしくない。 Luck wasn't too 3 bad. 回連続 Wasn't 左 like 左なんてことはないだろうな。 Yeah. まさ left か and そんな right わ is, け。 far from the worst you can do. Missed with 27:43. 左だよまた左に出てしまった4秒ロスで kicking す。 Tonk when he's down. トンコツさんはちょっと運に Gave him faithless, and now 運 giving がちょっと him 悪いです。あ、ちょっと被弾もしてしまいました。これ大丈夫か。 Ooh, あ、大丈夫 this is そうですね。 scary. いやー、ちょっと良くないですね。 Because honestly, さて、そんな中、 now, ボイドは Void もう actually アークティック can ジッ afford プの to mess 調 up 整に入り Arctic. ますね。6の1凍える地下水路では、 I think エン he's ガードバ okay. レルに入って変身せずに、
6畳の Also 誘 avoid 導 on を like insane して、 pace right now. ね、ジップと呼ばれるね、技をやっています。Like low 38 pace. 今回は調整ミスっちゃったから、Okay, ちょっ that と was. 10回でした。Yeah, when he didn't turn around on the swap, I got like scared for a で、豚 moment. 骨さんも It ended up I'll working take it out, to but I was spooked. Yeah, Tonkotsu's running out of chances. Yep. Say you have two more things that Void could fuck up. どうでしょ Yeah, う。 you can beef Ramby really bad, and lose a minute there, and you can just get infinited by CLC, but that's about it. 成功ですね。いや、安定しますね。 In Castle 素晴らしい。 Yeah. Well, death, potentially. ということでね、2人とも今は6の2数の鉱山で I've す。 died in Windy Well. Just finger slipped or ボイ something. ド安定でワー I've プバレ seen て it いま quite す a。bit from like 実はですね、このゲームワープバレルを取るだけでもちょっとだけ遅くなります。ラグになります。 Or what? ワープバレル取ったらパーンっていうエフェクトによってね、ラグが生まれるんですよね。 yep. Dude, the super suck is just gonna haunt my dreams. I don't want to ever be sucked that hard. I was there. So is that like a 1.0 thing or? No, Void was doing a run one day, and he ボイ was ド like は a 難 hell な of く a run, AB スキ and ル it を was the last K rule hit, and he was Diddy running straight left, didn't duck, didn't let up off a Y, nothing, and K rule just sucked him in and killed him. Yep. Is that? Yeah, I heard about it. I thought it was in 102, で but ゴールしましたね、ボイド。 that's my mistake. で、ボイドはこの後は、ね、 Actually, well, yeah, it probably 6の was 3。 102. Now that I think about it, but still, I mean, クラッシュエレベータ just ー the です。 K rule fight in general. Yeah, こ I こで didn't は see カ it ットラ happen, ス so に I よる had 離 no 脱 idea. を I had し no idea ま like すが what、category. どうでしょう。 Yeah. まあ一応ね But yeah, あ that's の still so 目印 wild. とかがあ I る heard の about で it. こういう I've been 技に it's on は the back of my mind 目 like every 印 run. とあと Yeah. このカットラスの離脱はまあ入るタイミングさえ間違えなければ Alright, looks good for 大丈夫そうですね。うん。もう難なくNice いき and ます。 done. successfully. Okay, ただ豚骨さんの方も Tonk ね full, 注目し council ましょう。 crush クラッシュエレ behind ベーター now. の離脱。 Yep. Just over. Yeah, so this lead is really widening. 'Cause, yeah, it's probably about like half a minute apart at this point. Okay. 避難してで入って Looking good for Tonk. 大丈夫そうですね。いやー素晴らし Nicely い。 done. お見事でした。 And で Void, ボイドは like, 今無敵バレル取ると came ころ in ですね。 super hard already at the end of 氷の湖。 Clapper's Cavern. Yep. ここは爽快ポイン Boy ト trying で to す。 get that ジ cash ンガを無 money 敵 right 状態 now. で巻き込んで、 Speaking of that, if you want です to ね。 like, this is probably like one of the last chances to donate to our crowdfunded prize pool. で、ボイドは、You 6 can be の a part 5、 of 記載の塔 history. です。ここも、離脱技を使って Yo, 離脱し Zeal, ます。 thank you Whoa. for the 121 raid. Holy Well, moly. everybody. Thank you so much. Yeah, welcome. This is Right, the looks grand good. final いいです of ね。 our 成功 DKC2 です。 tournament. It's been going on since January. Ran a little long, but Just a little bit. あ、動画がちょっと詰まってしまいましたね。そう、あそこがちょっとですね、実はローリングで敵を倒した時に実は B 入力が入らないタイミングがあるんですよね。ジャンプ。ローリングって敵を倒した後にちょっと入らないタイミングで B を入れてしまうとああいう風にね、トンコツさんみたいに B が入らなくてちょっと詰まってしまうっていうことがあります。 I wonder if I think there might be a little bit of nerves. yeah, I wouldn't be too shocked. Like, he's on insane pace. I'm not sure if he's on PB pace, but he's like. OK ですね、 not トンコツ too さん、 far クライアントドームの behind. 離脱も難なく成功してます。 So, Was. since I'm trash at this game, I need to know what do you think would be more nerve wracking? Being on PB pace or being on tournament win pace? Because there's a cash prize PB on the pace line. during the tournament win pace. 今2人は、Oh God. 6の6、 Might have 毒 been 毒タワーですね。もう毒は見えません。 I think since there's cash on the 毒 line. 毒タワーといつ、RD ではもう毒はね、 Yeah. 最初 definitely だ this けです。 scenario. It's the more nerve-wracking one.
Yeah, it's not life-changing money, but I mean it's a couple hundo. Get yourself maybe a new monitor, something to spice up the setup a little bit. あと今ゴール時もね毒が Think about how many bananas you could buy. ねゴール時もちょっとだけ毒見ました。Buy one full tank of gas. Nice meme. Yeah. You get like. だってボイドは7の1スクリッチレースに入ったことです。トンコさんは今はスクリじゃないわ。スコークスパートでした。You're not wrong. あ、トンコさんだいぶ今すごいダメージブーストきましたね。でボイドは今ザジャンプやってますね。あいや普通に決めました。当然かのようにまたねちょっとねボイドはザジャンプを決めるということで。成功率がおかしい。そうですね。一戦ねこの配信1回目1戦目のウィナーズファイナルの時もボイド対トンコツさんでしたが、またさっきも決めたんですよね。またザジャンプ決めましたね。正直成功率おかしいです。いやもちろん別になんか1フレームとかの技ではないんですが、なんていうの目で見て調整するタイプっていうのが目で見て判断して入力するっていうタイプなので。Yeah. For real though. Correct? なかなか難しいんですよ。Excellent from Void. Yeah, this is insane pace. レース回避も実はなんですが、トンコツさんをちょっとねご注目ください。このレーススキップをするときにこうやって右ちょっと振り向くじゃないですか。ね、今右をちょっと振り向いて調整速度調整してね避けるんですけど、レースのボイドはそれやってないんですよね。ちょっと多分おそらくこの試合ねボイドが勝つと思うんで、またね多分もう一そっかボイドが勝ったらもう一戦ないのか。実はボイドは右に振り向かずにそのまま左に羽ばたいてなんていうんですかね、レースから判定を回避してます。正直難しいです。減速しないとね入っちゃうんですよね、レース判定。そう難しいです。めちゃくちゃ難しい正直。早くまだ左に羽ばたいて回避をすると上の茨に当たって被弾してしまうんですよね。ちなみに上の茨に当たってもレース判定回避できるんであれなんですけど、もちろんリスクがね上がるので被弾1回被弾でも死んでしまうんで。あとはね被弾構築部分もねもちろんロスですし、被弾なしでああやって振り向かずにレース判定回避するのは正直難しいです。What do you do? Tonkotsu really did not mess up that much. Yeah, I mean, like, assuming Void finishes, like, closes this out, this is like, what, like half a minute, like, でね、2人とも、最後の決戦キャプテングルーに入ってます。今のところはボイドがリードしてますね。Tonkotsu's PB is 38-39. Oh, never mind. Okay, not half a minute, but like. 変に投げ入れとかミスらなければ、ボイドがこのままゴールかな。どうでしょう、まだわからないですよね。これは僕の話なんですけど僕もねこれ記録狙いやってて自己ベペースでこのキャプテンクルールに来て投げ入れをミスしてそのままワンサイクル逃してそれで自己ベを逃したっていうことがあります。僕下手したら本当にねもうそういうこと起こりかねない。This man's in the winners finals of a tournament and he's like, I'm gonna get a world record in another game, guys. I'll see you later. Yeah, that was crazy to me. It's like, dude. ここもね気を抜かずに。Just let me run this like 4-hour RPG real quick. Yep. Tomek, you know you got a tournament, right? That's fine. Don't worry about it. ボイドめちゃくちゃ速くないかこれ。38分前半普通に出ますね。あとボイドはあと吸い込みパートだけです。これめちゃくちゃ速いぞ。これ38分10秒台かな。これ38分10秒台ですね。いや多分自己ベではないけど38分10秒台ですね。いや速い速いよ。
think we're looking at 18. And we have our はい champion. 19. ボイド GG です。めちゃくちゃ早かった。いや、多分今の18秒か多分19秒ぐらいかな。ボイド GG です。世界3位ですね。リーダーボード上世界3位の記録ですね。That's his best run in the tournament, right? GG でした。めちゃくちゃ早い。多分今3着19秒だったかな。で、タイム止まるの遅かったんです。Something like that. おそらく今の感じ目視だと19秒 He でし looks た、 like ね。 he just said that. ということで、まああとは一応ね、 Yeah, I'm トン looking ゴ at さん、あ、 his stream も right う now. そう He そう just しますね。did the void okay. Of course he did. And then I Tonk can't with believe the you. ということで、トンゴさんも GG でした。ナイスラン、いや十分ナイスランなんですけどね。39分06秒、全然早いですからね。非常にね、いいタイムでした。GG です。DKC2 players in the world, right here. Void the undisputed best. Yeah, it wouldn't be like too much of an exaggeration in the slightest. These guys are so freaking good. Yeah, I mean, Void. そうですね。いや、ボイドが、そうですね。いや、ミスほぼなかったですからね。いや、38分20秒。いや、早すぎですね。38分19秒な。早すぎですね。Yeah, I would assume it'd be cool if we could get both of the guys in here, but exactly. Gotta mute your stream, Void. ちなみになんですが、今のスピードラン .com 上のそのドンキツ 2% のリーダーボード、1位がボイドの38分13秒で、2位が SBD ウルフの38分14秒、ここ1秒差で、3位がラジさんの38分26秒なんですよね。38分19秒3位ですね、世界。早すぎる。あ、おやりがとうございました。あ、トンゴツさん。GG でしたね。惜しくも2位という結果でしたが、いや、十分早いタイムでした。GG です。ナイスさん。Void will be joining us shortly. ということでね、一応結果は、グランドファイナルね、優勝はボイドです。ね、お疲れ様でした。ね、トンゴツさんは2位です。お疲れ様でした。いや、この2タイムで勝てないの、そうですね。正直、いや、ボイドが早すぎだ。いやいや、一発勝負で世界3位の記録出すっていうのがちょっと、いや、ね、強すぎましたね、ボイドが。レベルがちょっと桁違い。いや、本番タイムじゃないです。世界3位の記録ですよね。Yeah, tell us about that run. That was なかなか、いや、非常にレベルの高いね、戦いでした。いや、トンゴツさんも十分早いタイムでしたからね。多分この今ボイドの38分、まあ20秒か19秒かあれですけど、多分大会このドンキーツ 2% トーナメントがで多分最速じゃないかな。多分最速です。大会ベスト。はい。おそらく。Congrats on the championship void. Thank you, Tonk. Nice runs. あ、今トンコツ、あ、すみません。トンコツさんとボイド話してま incredible すね、本 run 気配 from 信 you, で。Tonk. I mean, there's just not a lot you can do, but how did you feel throughout the entire run? No major mistakes. Yeah, for sure. No major mistake. I think it looked like most of the time loss was in like glimmers when you got hit, and then after that it was just pretty clean. Yeah. Like no major mistakes is really like how you want to go out. Because like, like I think of like the winners finals run that we did earlier tonight, me and Tonk, and like I died at the end of Ghostly, and like that was rough. And I think Tonk rough. Like I heard that like Tonk died I think a couple times in Mudhole. Twice, yeah, I believe. I lost 50 seconds there. So 50, yeah. I lost 38 there. Ooh.
Neither of you guys. I don't think anybody died in this run. Yeah, that was deathless for me. Yeah. Yeah, deathless for both. Yeah, I mean, I wish that there was more that we could go into on this, but just like, I mean, Void played out of his mind. Like, I mean, even if Tonk would have PB'd, he still might have lost. It's just that. Yeah, I don't know. How does it あ、そうですね。そう、海外のドンキーコミュニティからは、そうですね。トンゴツさんからもトンクって呼ばれてます。Let me type a 1 in the chat room for that. あ、まあそうですね。トンコーツで、トンカーツで、そう、ね、英語のね、発音だと。But like, my first, like, that winners finals race versus Stonk earlier tonight, like, that was probably like the most nervous I've ever felt in the entire tournament. Like, I think I was more nervous for that race than for like the GDQ race. Like, as crazy as it sounds. AGDQ の時もね、なんかトンカーツ I was settled in the groove for this race, so that's probably part of the reason why I was able to pull off such an insane time. Like, I'm trying to think of like what went wrong in this run, and I mean like, nothing really. Like I think like I thought I missed Brambler because like I got stuck on the rope. Yeah. Oh yeah. We thought. And like I don't know how that still worked. Like I got lucky, I guess, but yeah, it's like. You missed 2 jumps in Toxic also. I did, yeah, I did. I missed the Omega. The Omega missing the Omega is like 2 seconds, so yeah. Yep. And the funny thing is like at certain points we were like, oh, it looks like Void might be just kind of playing it safe, you know, just doing what he needs to do. And then just, you know, cranks out a 38-20, well, 38-19 actually, I think is. Yeah, that was the race route time, I think. Yeah, but yeah, yeah, that's the funny thing. It's like, yeah, I played it safe at the end of Ghostly because, like, you know, PTSD from the run earlier. But yeah, aside from that, I don't know. I just went with what I was comfortable with, and like I guess what I'm comfortable with is like Kaizo-ass strats. Apparently, and I mean, if you hit it, then you can't be beaten, and it worked out. Yeah. We were talking about the nerves thing, and I guess I can actually ask you now. What makes you more nervous, being like on PB pace or being like on pace knowing you're about to win the entire tournament? Dude, like going into a race makes me more nervous than a PB race. Like just so you put that on a scale, like, 多分基礎動作でちょっとローリングがちょっと、ね、伸びきる前にジャンプしたとかも多分その程度のレベルですかね。あとデスジャンプしてたかな。デスジャンプって今回ちょっとねやってませんでしたが、ボイドは自己ベで4の5だったのランビと一緒のランビのところで実はねカメラをスクロールして死亡判定が出る前に左にスクロールして、まあ、下を通っていくっていうね足場の下を通っていくっていう技があったりするんですよ。それを自己ベで決めたりしてるんでボイドは。まあそれだったりまあそう多分難しい技はやってないものもありますよ。ボイド。Yeah, 39-44. Damn, that's crazy. Yeah, wow. Yeah. My worst time. Worst time's better than my PB. あ、それで卵が1日じゃなかった。それもあります。卵が1回1回外すと大体 2-3 秒ぐらいロスになります。2秒から3秒ぐらいロスになります。ボイドはこのレースで卵2-1だったんで、1回分フェイク入ってるんで、それとまあ、あとデスジャンプやってないのと、まあ、あとちょっと基礎動作ちょっとミスったっていうぐらいじゃないですかね。多分ボイド。We'd have to take a ボイドに練習方と大悟さんソードを再認識。そうですね。そう。Yeah. Be ready to go. That I mean. 本当にね、いや熱いレースで rooting したね。 for a second race just because I think it would have been awesome. It would have been more exciting, yeah. Yeah, I mean, this was exciting to see like how crazy like it was. Like you were like a man on a mission, you know. It wasn't even like it's almost more exciting than it being a back and forth of just like Jesus. How does he not mess up? I don't. 今こうしたそうですね。But yeah, Tonkotsu. ちなみに現在ボイドは 102% 走ったかな。
just for everything that you did do in the tournament, because I don't want to take anything away from what he did, and I think everybody else would agree with me that you had an amazing tournament run too. Just 多分 having to 裏 go で against 2%で Void 練 is 習したんだ just と思うんですけど、普通に配信では 102% だよね。 Yeah. Also, quick shout out to Panda, who's not here at the moment, but like that dude just straight up won more than ちな anybody み else に in で the す entire が、まあ tournament. 一応ね、Yeah, yeah, the losers run from Panda AGDQ2022 was スーパー absolutely ドンキーコン insane. グ2のね、 Yeah, he 4 got 人レー sent ス。 to just to like で recap も and ね、 say it for ボイド everybody. Like と he got トンゴ sent さん、to ね、レースしてま losers す。 round 2. 一応こちらが URL Crazy. の And ね he had to like take down ね、 some ぜ really ひ big ね、 names. これでお Yeah. 二人のレー Even ス、ね、過去にね、どんなのがあったのかってちょっと気になる方は、 Yeah. ぜひね、こちら That's のレ because he got ー screwed ス everybody's ぜひね、 internet 見てみ too, てく so ださい。 Yeah. really sucked. And then at the end here, ちなみに、その時の解説も I 僕 saw がや that ってま comment す you。made in the chat afterwards, Caitlin. まあ You said, そちらも like, 僕がね、解 his 説してます tournaments ので。 ended the same way it started, not like empty. ね、この後ね、ぜひね、お時間ね、 yeah. ある方 No, ね、 this, ぜひよかったらこちらもね。 I had a lot of そうしてみ fun, てく a だ lot さ of い。 fun doing this. I was more behind the scenes dealing with all of that kind of stuff, but it was fun to follow, and I was glad to be able to come in and do the grand final commentary and at least provide a little bit of humor since I いつもの人にあい don't つら really know ね、いや what あ I'm りがたいことに doing. ね、お誘いね、いただいてます。 I understand everything in the game. I just can't do it, so I can explain it, but Yeah. But yeah. So for me, thank you to everybody who watched, Void, Tonk, Panda, all of the runners. I can't even try to name everybody. Gil and Catherine, especially. She's not here, but without Catherine, this thing would have been a dumpster fire. She kept all of our ducks in a row so well. So big shout out to Catherine. Big shout outs to Catherine. Yeah, just in general, like big shout outs to everyone who like put time into working towards making this tournament run as smoothly as possible, and of course, like big shout outs to everyone who raced in the tournament, took part in the tournament, and like everyone who commentated and restreamed and all of that stuff. Like that was a really awesome event, and like honestly, like me and the other tournament organizers were talking about it, and like because of how well this tournament went, like be sure, like there's no doubt that there will be more DKC events in the future, like more frequently than like, you know, the once every 3-year festival. Yeah, I'm gonna go ahead and drop a bomb, and I haven't even talked about it that much with everyone else, but we're gonna do another 海 tournament. We 外 don't だ know と which スーパー one. ドンキーコング2じゃなくて、ドン But キ I ー can コングカント promise リ you that ー we will do ド another ン one. キーコング It's カン gonna ト be リー even 2で cleaner サ than ブ this タイ one, トル which this に one, リリーズ for コングクエスト how って we 出 kind る of んです put よ it together, it ちな went みに really, 日本だ really と well. ディキシーリリー So now I So- think so we what- have the 海外 So だと Clayton, リ what リ you're ーズコン saying グクエストです is ね。 it's almost tournament. yes, Almost it actually tournament. it is almost まあそういう tournament. 違いがありますね。 Tournament's over, but it's almost あの tournament. And like, don't get that twisted. 画面左下に Yeah, 左下 we have 右下 some か ideas for 右下にあるように obviously it's going to be そのロゴ DKC1 or に DKC3. 書いてある通り、ドンキーコ but ングカン we're トリー2 gonna リリ hash ーズ out コ the ング fine クエスト details っていう of のが which 海 game 外 and のスーパードンキーコング essentially And which the category. wins and the whats, DKC yeah. Yeah, No, but no, it's going to be at least like I would say like 2 to 3 months minimum before we probably ディ get キシー that 消滅 rolling まあそう again. ねリリーズ So まあ everyone リリーズコング just クエストです please ね keep an eye out for that. I think it might be kind of cool if we actually did like a vote, like a いやだい community たいもう vote and be like, DKC2 hey, にいますそうそうそう everybody そうなんですよ pick そう which game we 海 do 外だ next. と And then, 海外だともう yeah, after that, we can do the DKC2 one that didn't DKC って言われば多分 win. もうドンキーコングカントリーなんだなっていう So I ぐら think い割 I と think 多分 we- 有名な if- I 略称 mean, になってますね if everybody DKC was willing in the end, I DKC think that we could realistically get a tournament for each game off every year. So Yeah. That's possible. it'll be a lot different than this one. I can promise you that, but it will still be it'll still be just as exciting and inclusive to everyone. So shout out to all the people doing the amateur bracket as well. That was, I think you came up あ with ドン that. キー2はディキシーのゲーム Right, ああなるほどな That was まあ mostly 一 your 応なんて言うん brainchild. だろ
話のつながり的には、そのワンドンキ coming up with that. スーパードンキーコング1 Yeah, and I で、 think the finals of that Donkey bracket Kong are still not done, so が like ク be on ル the ールに lookout 勝 for って、 that. で、その勝ったドンキーコングがなぜかクルールにさらわれて、で、ディリーが、Yeah, I think ガール that, フレンドの I'm 力士を going 連れ to て、 Japanese ね、 wrestling, ドンキーコングを助けに行くっていう感じのストーリーだから、 Thank you to the まあ、 Japanese. Everyone involved Yeah, in this. thank you, どうなん Tom. でしょうね。Have a good one. そうそうそう、 Awesome, あ、 thanks, まあ確かにね、 Yeah, thank you. Thank カ you ジュア for ルプレイす participating. るときは、だいぶディクシーにお世話になった方はいね、いるんじゃない yeah. でしょうか。 So I think that's about all I have to say. Thanks everyone. Really appreciate you watching. Congrats again to あ、ポニー Void, テール使いや the すいです。 ultimate grand champion of the universe.